Suyun mucizesini duydun mu? Şimdi sana aslında her gün gördüğün ama fark etmediğin bir mucizeden bahsedeceğim. Tüm sıvıların katı hali sıvı halinden daha yoğundur ve böylelikle hepsi alttan donmaya başlar. Ancak su hariç. Suyun katı hali sıvı halinden daha az yoğundur ve diğer tüm sıvıların aksine su alttan değil üstten donmaya başlar. Kutuplarda ya da kış aylarında suyun üstü buz tutarken altı sıvı olarak kalmaya devam eder ve buz tutmaz. Böylelikle suyun altındaki yaşam olduğu gibi devam eder. Eğer su diğer tüm sıvılar gibi davransaydı alttan donmaya başlayacaktı ve böylelikle denizaltı yaşam asla mümkün olmayacaktı. Ve şimdi her su içtiğinde bu mucizeyi ve Allah'ın muhteşem yaratma sanatını hatırla.